İnşallah şerefsizler bizimkilerin başına üşüşmemiştir. İnşallah. Komutanım. Biraz daha dayanın. Gelmek üzeredirler. Komutanım. Sizce bulabilecekler mi bizi? Kimden bahsediyorsun? Bizimkilerden tabii ki. Helikopter havalamadıysa gelmeleri vakit alır. Komutanım. Geldiler. Helikopteri havaya uçurmaya hazır ol. Gidin lan şerefsiz köpekler. Nereden geldi bu silah sesleri? Komutanım. Helikopter doğuda 1400 metre ileride. Hafız. Kan taze. Helikopterden yaralı kurtulmuş olabilirler mi? Olabilirler de nereye gittiler? Komutanım. Bu yakınlarda terk edilmiş bir yer var. Bir gidip oraya bakalım. Hadi. Komutanım. Dayanamayacağız. Son şarjör. Son mermi bitene kadar devam. Saldırmıyorlar. Niye saldırmıyorlar? Mühimmatın biteceğini biliyorlar çünkü. Patlat artık şunu. Geliyorlar. Çaylak. Komutanım, temiz. Bizimkilerin geleceği yok. Patlat artık şunu. Kahretsin. Hadi artık patlatsana! Komutanım. Hakkınızı helal edin. Helal olsun. Helal olsun. Annem çok üzülecek ya. Hadi. Dayanın beyler! Nerede kaldınız lan? Geldik işte güzel kardeşim. İlla son anda mı geleceksiniz? 40 dakikadır buradayız da gerilim olsun diye bekliyoruz. Çok komik. Keşke espri anlayışını almasaydın yanına. Kaçıyor kancıklar komutanım. Gelin lan şerefsizler.
Komutanım iyi misin? Yaralandın mı? Ben iyiyim, pilotlara bak. Erdem Yarbay'ım nerede? Simsar'ın peşinden gitti. Kaçtı şerefsiz. İyi mi? Gayet iyi komutanım. Harekat merkezine haber ver. Komutanım, helikopterimizi bulmuşlar. Erdem Yarbay da sağ durumda. Simsar'ın peşinden gitmiş. 3 yaralımız var. Durumları şimdilik iyi. Allah'a şükürler olsun. Komutanım, Erdem Yarbay, telefonda. Efendim Erdem? Komutanım biz iyiyiz. Biliyorum, helikoptere ulaştık. Ormanlı bölgesinde terk edilmiş bir mezradayız komutanım. Simsar yanımda. Sağ vaziyette komutanım. Komutanım burada teröristler var. Onların elindeyiz komutanım. Hemen buradan çıkmamız lazım. Her an gelebilirler komutanım. Tamam. Hemen bir tim daha çıkarıyorum. Sakın oradan kıpırdamayın. Bir şey olursa da hemen bana haber verin. Komutanım helikopterler hala çıkamıyor mu? Sabah bulabilir. Erdem. Emredin komutanım. Eşim ve kızım buradalar. Tamam komutanım. Onlara iyi olduğumu söyleyin. Tamam. İyiymiş. Gel. Bırak silahını. Kaldır ellerini. Kaldır. Yavaş. Yavaş yavaş kaldır. Kaldır ellerini. Komutanım hareketlilik var. Çek lan ellerini. Sen nereden çıktın? Yolunu kaybettin yoksa? Biz yolumuzu kaybetmeyiz. Anca yol gösteririz. Senin o dilini keserim komutan. Kessene lan. Şerefsiz köpek. Seni burada öldürürüm ha. Beni ölümle mi korkutuyorsun? Bak. Bunlar espri de yapabiliyormuş.
Komutanıma vurdular komutanım. Dur sakin. İçeride başkaları da vardır. Çolak'ı arayın. O şerefsizler bizimkilere dokundu. Komutanımızı tehlikeye atmayalım. Hafız dur. Ne yapacağız peki?